Kardom kadokave aphanta. Pini ingdeng 57, la Sixth Schedule aphuthak talk show kedo along nangkelangdun lapen nangkachetongdun abangphu bangphi do-an aphan sitame nelitum ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame ning kangsam pen kardom pajir-iklo. Lapen nelitum labangso ingdeng 57 talk show along son throk do nelitum kachesik, kachingki ponji. Labangso chengji aphrang labangso talk show along nangkachetongdun abangphu do-an aphan neli than pachini pon ingtung. Aphrangsi na neli ri ar-e anat ilitum kachinghon nei kadokave ta chinilo. Akehai J.I. Kathar, alangli ke IAS retired lo. Lapen All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC ameiphu lo lapen a-president lo. Lapen adunthu dothulang, ilitum along akehai Longson Ingjai, alangli sitame APHLC along aklembangphu lo. Kardom. Lapen dothulang, ilitum along nangchetongdun akehai Long Bey, alangli sitame APHLC along aklembangphu lo. Tangte chepachini angdeng kijutlo. Non ilitum pini kechengsi itum chethan pon-iklonang. Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiklo jon throk angbong la Sixth Schedule along ketok ang mate ketok dak paragraph 2 subparagraph 7, halaso ajakong ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum amethang kachari nangji mate election kapado nangji aron abang selam nangji pu High Court pensi order pithulo. Chiklo jon throk angbong. Chiklo jon throk ke apor jut-etlo. Non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen halaso ajakong chepharang kangtungji pu abang ke aphi alam lo, non abang ke kapanglenthu. Ilitum labangso kachesong ke ningkan kethom ta soselo. Non abang ke aputhot ningkan isi apor abangsi chohang thurong. Lasi kopi apotlo, komat atumsi aphu kapartinglo, mate kopi aning angthinsi kedoronglo, laso alam abang itum chethan sinang. Kopi apotsi ilitum akhei, ilitum khei hiyan amonit si dak kacharilo council along ta, kopi apotsi lapuson klemronglo, labangso aphuthak aphrangsi nanglihin pen abangsi arju pon ingtung laso aphuthak abang. Neli matha ke lake ilitum kadokave ta chinihurlo, athema lake akimi alam kalidetlo pojol. Ilitum Karbi atum hala emet ephan law ateng pen, constitution pen, itum aphan jakong nangpilo, halaso jakong chepherang haihe titi. Law abang aphan kaphere, keche atum aphan kaphere pen ajok. Seta law abang keche atum aphan phere ri pusi itum aphan law ta nangpithu-etlo. Kalang. La paphereredet nangpo aphansi law ta nangpilo. Athak pen ta klem melo. Klem melo. Arlo pen klem akam avelo. Avelo. Arlo pen pulote kachonghu apa akam pen lake law kalidetlo sa. Law kalilo lake. Arlo pen keklem ke kachonghu atumsi keklem, kadokai atumsi keklem lake, pachobei atumsi keklem lake. Arlo pen keklem klem ke lake. Lasi athak pen keklem meji aphansi itum aphan law nangpidetlo. Anke non ke keklem, laso ajakong kachepherang haihe. Ne kamatha ke kaphere ke la Bongo Sena atum aphan jasemet kaphere ke. Lasi Bongo Sena atumsi kipu rokom la ilitum a council keja atum aphan paphere-it rokom la alanglitum aphan. Ilitum angno nangcheklangsi ilitum a council akethe atum gari along ake-er a-light pekarpo peng pupu aphan te hala Bongo Sena atum angno ke latum army chithuivei tithuivei titi arokom. Lasi halatum non High Court a-law pidet, a-order pidet ta latum cheklem haihedet. Anke hapu ke rat atum aphan kethan ke work culture pedo nangji pu. Work culture pu. Kam klem-o nangji pu. Anke la chiklo jon thom ta kapetangdetji un a-law si chiklo jon throk ta petangthu un-edet. Anke non ke ako ningkan isi nangjelang pu ke puthu. Lake Work culture kalilo, kaselet lo, isi abang matha damlo te lake. Work culture kalidet kangjang lo lake. CEM Tuliram Ronghang akehai, alangliphan ilitum amanpi, alangli ke CEM lo apot. Alangli methang si ilitum kadokave la hamphang asong lapen te lo charli asong atum aphan lason lapuson ta koi pipi mati ho. Bandh culture. Bandh culture mate kangkir ajutang si hamphang asong atum klemrong pusi kaningjeje mati. To. Halaso bandh culture mate kangkir a-culture ajutang abang dokoklo. Ta kopi apotsi dokoklo halaso alam abang CEM abang chematha nangji pulo lake. Kalang, kalang. Kopi apotsi ili ingkir nangkoklo. Athema ili kesung dokoklo. Laso kesung pen jongsi laso council kachari abang pu jongsi ilitum aphan pajok thekthe pulo tangte ladak ke charbo sai chihili sai ke dobom pusar lake. Akesung pen jokje pulo tangte. Kalang, kalang. Lasi halabangso a-bandh culture pu CEM abang hamphang asong lapen te lo charli asong aphan kekoi abang ke nelitum ahin pen kethakji abang lahelo, alangli methang abang, alangli methang aphan, te alangliphan abang ke anti schedule tribe mate inglong aso aphan kanghonhe lapu kajinso thekthe lapuson aning angthin do pu abangsi pini arni abang nelitum ningje nangkok pusar. Kalang lo. Athe ilitum alangliphan ko-an ilitum constitution ta ajakong dolo, High Court pen ta laso ahormu ke chepharang melo, laso ajakong chepharang melo pu anta ilitum order ta vanpilo. Kalang. Lapen anparta ilitum arat ami kadokave ta thur-ulo mati sir. Kalang, itum rap-ulo le. Rap-ulo ke. 24 plus organization pen lapen non all party leaders pen ta itum rappiklo. Alangliphan. Alanglitum aphan. Seta hala ilitum akerap ta ako nangchodeng thuthedet. Hala Bongo Sena atum aphan kaphere abang tan na, apa lagi. Rat atum ta bangso aphan amen aphan lapsi kechor-ilo. Ako la nangteng thuthipsi. Hala keklemkledet ta lo, ako ulta uson apor si nangchohang thu. Amen, apor amen kapapethan longledetji aphansi klemkledet bomlo. Kalang. Abinong abang lalo, ningkan isi apor kopi aphansi kenangji. Abinong ke laso apor ke keklemji aning hangpet pulo tangte, ongnei seta chiklo jon thamang mong ta tang-un sir. Tang-un. Seta non kelang dam-et te ningkan phli ta kelethupo. High Court ke, kechengko ke chiklo jon thomsi kepile. Aphi si alanglitum kachiningri. Kachiningri si chiklo jon throk pu ke. Lasi chiklo jon thom ta un, abinong ke. Kalang. Non klemkle ke lapu lati. Ilitum ke hala law kimi le selam lote, keche atum amen an kethan lappo po jo, la kapethan longledet, keche atum arum ke dodun kangtung thulo ti la alanglitum abang. Kalang. Lasi kapethan longledetji aphansi apor chori thurong titi lo. Kalang. Non labangso ilitum aphan la nangkeklem pipi ke labang ke ilitum aphan, ilitum hamphang ko ra pleader aphan lo bola nangpatherak abang. Kalang lo. Karbi rat do-an, mate Inglong aso do-an. Guwahati High Court puke hala areng kelok pen pu Honorable Guwahati High Court. Pulo tangte aman thepik a High Court lo mati sir di. Ate hala aman kedo a High Court aphan mate halaso order abang jongsi arju dorde mate aman pithekthe pulo tangte lake council atum ke hala High Court alam arju dorde pulo tangte kachepatherak. Lapente a Karbi Anglong angkang aphansi nangpatheraklo sir. Kalang lo. Aman pithekthe lo mati. Kalang lo. Ili rat aso abang ke court along dam abang ke laso apor klem nangji, klem nangji pusi ili kachiningri damlo. High Court abang ke klem non, klem melo pu abang ke order nangpipilo. Anke keklemji atum abang ke laso apor abang ke arju dorde pulo tangte ili ke chepatheraklo mati. Kalang, hala democracy ateng pen le matha damlote, democratos, demos kratos pu jo, muluk ajakong pu po jo. Muluk ajakong pensi alanglitum election ta hailo ko mati. Kalang. Amane non hala keklem haihe ta, abinong ke muluk atumsi keklem haihe pusi alanglitum paklang thurong lo ya. Son nangnak lo. Son nangnak lo. Council ate mane democratic ateng pen le langdamlote. Hala election ahut alanglitum aphan kapehai atum anke non ke keche atum aphan kaphere saise nangnak lo ya. Kalang. Non ilitum kacharju nangji abang ke, alanglitum aphan kapahai atum, mate kejok atum. Nanglitum ke labangso ajakong chepharangsi Inglong aso kalili atum aphan amen ingthan nangji puke nanglitum ke ninghanglo. Seta ilitum kapahai atum abang klem ingtungte pulo tangte ilitum konatne konatne ilitum kamatha. Mate kachepakeng nangji adim dolo sir. Dolo. Lasi, acha. Lasi neli pu time abang ke, keklemkledet atum aphan pulo tangte ilitum koson ma kepahai. ilitum arum ta pisun thek nangji. Klemkledet pulo tangte. Ningkan phli an ke ilitum apor ke pipiklo ke sir. Kalang. Pini an ke ilitum kamatha abang ta chelar melo. Kalang lo, alanglitum kalilo ke. La election kapehai atum aphan patherak poplo ke non. Kalang. Lapu alanglitum la katherak ke kaiketa chover nangne. Kalang. Lasi non apatai abang ke akaprek si ke kivi nangpo, alanglitum kaperem si kenangpo lake hai tang do man ke. Kalang. Lapen, non la kethek, Karbi la Anglong kethekthe atum lo, thekthe lo, jasa kethek atum dole keklemji atum. Kalang. Kalang. Ha thuan a chance pithu si. Kalang lo. Bang jong ili thuan puhan pu he. Bang athek atum dolang mati di. Do lang. Paklem nang. Non Karbi Anglong arat atum kachini abang, kachini nai abang, kenangsot abang lahenlo. Alangtum abang ke non abang ke keklemji atum ke kalilo lake. Lasi alangtum aphan non abang ke ilitum hala keklem thek atum aphansi non abang ke itum chotoi dun nangpo lapen pahai dun nangpo alam keklem vek kangtung dun aphansi. Kalang. Lapen ako ili rat aso ta chepalu dun nangne je mane a leader lason amu lapu a party along dunri, lapu party along dunri pu hala komat ma la rong along nangchari a leader atum nangkhang dun, halatum along chepalu dunri. Halatum ke rat a vote pensi inut a constituency ba inut a rong pensi inut doji. Halatum atum ke nangtum nanglitum akhi mate ilitum akhi pensi la CM longno, EM longno lake aman chepadodam bomlo, power chepadodam bomlo. Halang ilitum a power pensi nangchobomlo labang ke. Laso aphuthak ilitum non kejutsi lo. Kejutsi laso aphuthak neli kaningje kangtung abang ke Chakma Autonomous Council atum jongsi Inglongso kalili atum aphan voter list pen amen ingthan un pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi apotlo un-e lake. Lahelo ilitum rat atum abang non ilitum council along keja atum aphan non ilitum karju nangji anon apor lo. Ako ison puthu na lang alanglitum kamatha ke ningkan isi aphan non apor chohanglo, anke ahut pen ke High Court ba court atum seta batai kethom bak ke apor pidet titi chohang thu lethot lethot seta. Alanglitum matha abang ke ningkan isi aphi ta ako ningkan isi pu hangthupo. MP election petangdet, ako MLA election petangdet, tangdet. Ako hangthu lepo MAC election petangdet pule. Matha ke kere pule kachekrong ke politics kethek. Kere pulo kachekrong. Mai ko election ke hai nangji ke pule. Seta hala election kehai bom ahutsi hala keche atum abang ke nang-ong bom, halatum abang ajakong nangthe ong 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 ongpo ke. Kalang, kalang. Anke mo aphi ke la non kethan, ithan ingtung ongpo seta than un-edet khangjangpo mo aphi ke. Kalang, kalang. Kethan unji kali ephansi e kethan thuji. Kalang, mo aphi ke. Kalang. Non to laso aphuthak ilitum nangli ako alam to vanthu chetlo, neli ta kebadun thu kangtung abang lalo. Neli ke Kopili a constituency pen mati. Kopili a constituency along haladak chelangdamlo pulotangte. Karbi akhei atum a voters ke suri 14 bak si do. Anke hala kaprek akhei isivet si suri 18 bak do dak. Lasi haladak ke ilitum a Karbi lapen Inglong aso atum ke jonghe le haladak chardak thomkep jonghe le bor-i sita jongsi voter list pen Inglongso kalili atum aphan amen ingthanthe pulotangte Karbi lapen Inglongso atum haladak ke hai masi hai un-e. Hai un-e. Kedamtang a election along ta haladak bang phli ne pine a Karbi kethur do. Ilitum ke haladak damlo, inutvet si thur nangji pusi halaso pudunlo he. Seta ilitum aphan ke komatne party aphansi campaign pirongpo, masi ilitum aphan abang ke nanglangselet thuronglo he halaso abang. Ta non election a result klangdet aphi abang ke kadokave ta chechinipo laso alam abang. Haladak abang ke Pawan Kumar inutvet kelong a vote alongsi hala bang phli a Karbi pangrumpet a vote phodunde la. Phodunde. Kalang. Chula election ahut nelitum ke hadak hithi along, elong hithi along, hithi along leaflet kerondun kethan Karbi atum chepehaivek nangji pulo. Amat aphi ke ajahak atum ke kopisi party atum ha alam pehai nangji pu ningjedun thurong ma pu ningjedun atum ta do. Nelitum ke party alam matha thekthedetlo, laso ke Karbi atum pehaivek nangji pu neli se prokjok neli se avedetpo an laso ahut. Lapulo lapi lasi laso alam ke matha ke la non lason La law kaselam panglen ke lake politics kethek ta kalilo. Pen kachalak ta kalilo, abinong ke lake kilu lo ha kejut nangkechengji ke. Nangkejut, kejut keklangji abang ke lalo. Kilu akam pinak lo lake. Ya. Lapen sir, non latum, non kacharibom laso council kacharibom atum abang ke rong dam pen hala development amen mesi alangtum non abang ke. Lason rat atum aphan kebai bai lo yo. Hala ilitum kenangsot labangso voters kangthan ke klemkledetlo mati. Hala pu development amen pensi alangtum campaign dam. Pulote development ta isi abang kenangsot lo he. Sitame jongsi ingthan the pulo tangte labangso development ke lake keche aso aphansi ali do munak pu bolaga. Kalang lo lake. Development pu ke lake, ka-develop ke amonit atumsi ke-develop nangji ke. Adim kali. Na kali adim kali, adim abang ta develop nangji, seta aphrang ke komat amonit atumsi haladak halabangso adim ke dolo. Halaso amonit atumsi develop si, halaso adim si develop nangji. Non Diphu ahithi town aklong pe selam varet le he. Haladak kenam kejor atum ke bang akhei sai se mati. Benar. Anke ilitum ke poisa kethok dam chot ke hadak ke. Lapu yo amat ilitum poisa kethok dam athai ke pe alon pe dojot lapu le he. Ale kelong ke bang atum le he. Lapu yo. Benar. Hala bang atum ingtang thu muchot lo. Lapu vithu thedet ra ha rong bethe le tovar selam varet haladak le, Karbi atum aphan tovar selam kali, ahem keme keme kimpi varet asonte halasi alon ke dothuji le. Pan klem ingtung, pati belong tum te, Hamren ali ta dolang le sa. Dolang te. Neli isi alam ladak kaningje kangtung abang ke, ahok lo kachingthur, mate development, lata kenangsot lo. Ihin abang ke, ilitum kacharaikom mate security. Kolo abang aphansi itum aphrang bipo. Kalang. Pura so alam charju damlo pulo tangte, bisar alam lo he sir. Inut amonit a-ok rengno detlo, sopik lo la. Thirengjeng lo. Laso amonit aphan ahem si kimpi ma. Mate hala hospital si laphan keso lang dampo. La kolo abang si laphan nangpo sir. Keso si lang nang, lang nang. Keso si lang. Asong san mete nang nang. Lasi non ilitum akhei ta ahok lo development ke kenangsot lo. Seta ilitum kereng nangji halaso abang ke labang thirklong nanglang mati sir. Lang. Kalang, kalang. Itum security abang si aphrang si nang. Ako power le avedet te development pu ta la non, poisa ta khoros detpo mo ningkan pho bak aphi ba ningkan kethom aphi ke lahei rak etji mati. Rak etji. Anke power avedet te, binong ajakong avedet, political power avedet te poisa ta chovan thu un-edetji le, mo aphi ke. Kalang. Lasi la adim pa develop ama amonit atum aphan piduk varet pu ke hala Dispur ta batai si, bang kaningje tang alam lo. Dispur ke Karbi atum athai sai selo mati. Non Dispur Karbi atum aphan phlung lap lo. Adim abang ke develop pik lo. Hem kacharning, ingdeng phokep ko an an akangtui ta dolo. Amat a-Karbi atum abang hadak ave thupin lo, kat thu-et lo, adim abang ke develop pik lo. Kalang. Lason ke ale avedetji. Lapen non la Diphu ahithi pu non seta alam et abang ke laso kepame abang la MoS atangka alam abang ke. Hala special package laso pulo mati. Hala MoS kachetok abang la UPDS atumsi agreement kachetok lo mati. Halaso UPDS atum aphan rong arat atumsi tangka pine kipidundun halaso abang ke. Hemprek amen masi alangtum ke habit ke dolo mati. Halatum rong arat atumsi lapu-an avi han chojor chot atumsi kipidun atangka non na ali nangchelongdun abang ke bang aso atum. Kalang. Alam lagi. Laso aphuthak ilitum ladak aling toni kok nang, kechengsi aphuthak abang ke. Apor alam do apot, ingdeng hini damthu lonang. Ingdeng hini abang lalo sir di. Guwahati High Court pen ilitum aphan order nangpilo, ilitum council atum abang klemkledetlo, ilitum aphan patheraklo. Lapuson thakthak kedamtang aningkan ilitum kadokave ta chinilo, lapente kaiketa chethanver atenglo. Sarthe Phangcho, Tharve Hidi asor, Tharve Hidi asor, Nijang Karbi Anglong anatthu, alangli non keduk ahem abang ke chiklo longso ta ilitum angsong checharlo, la ana keduklo dak. Sar bu aporsi. Methang alongle chiring korensi chelongledetlo. Halaso ta Guwahati High Court pen ke appellate authority ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi pilo sir. Sita laso alongle Sarthe Phangcho aphan cheboi thekthe lata ilitum aphan council pen nangpatherak abisarlo. Lasi lapusonsi council atum asonsi klemver, nangpatherak asonsi klemver. Lasi laso alam kalang, laso alam ke nelitum chinilo. Athema aphrang ke GGKSA atumsi kerapdun. Neli ta hadak Guwahati si do, laso ahut. Lasi Sarthe Phangcho aphan case keklem anta High Court along kedam anta rapdunlo. Alangli longle chiri 22 do. Amat Bihari bang hini atum alongle cherai pithip. Lasi High Court along damlo, Bihari atumsi court along kedam baphrang. Kedam baphrang. SDO office along, lapen DC office along. Amat DC a-office along kedam ahut Sarthe Phangcho abang angthin chepethesi GGKSA atum rapdunsi High Court along case klemlo. High Court order pilo dak council aphan. Lake tribal alongle pinak. La apot lake Sarthe Phangcho aphansi alongle pithu-et nangji, hala Bihari atum aphan ke atharli-et nangji pulo order epi. Ningkan ajir ding-olo, 2012 aningkan la order epi. 2012 aningkansi order epi. Pini ke 2019 lo, ningkan 7 aphrangsi order epi. Non anta High Court order ta council atum klem deng haihedetlo, cheharjak haihedetlo order, ajakong, amat hala Sarthe Phangcho ke alongle chelongle binlo, non anke, non anta. Ahem kedam ahut ke alangli alongle kithi ke ajir ding kruilo po sir. Ningkan ajir ding olo. Ningkan 30 ta kepleng thupo bon. Kalanglo. La-anlo pusi. Oh, kalanglo. Anke hala Bihari atum halaso alongle pensi bang agari amotor chenam-ilo. Chenam-ilo. Kalang lalo sir. Itum don dak asapso kamunthi kaparsik nangji adim abang ke. Longle ahemphu vek abang ke ahem rakrai. Hala longle kithi, hala hong konane pen nangkeche nangkebe kevang abang ke ahem non tractor, truck pen ne chenamtanglo. Lasi la longle kangbo ajoine pen ko-an one itum laso kacheprek thedunglo mati sir. Kalang. Kapaphit, ili kapaphit ke athe ke halalo mati. Lason thakthaksi ladak la DTO office pen Lumding Road adak alongle lake DC office a-quarter dak do. DC office Bora Babu a-quarter lake DC alongle abinong ke. Amat lata la council atum patta selamdet amat abang ke keche atum aphan pidet abang ke alongle lapu yo. Pu-an akeme neli ke, nelitum ke pubomlo, lo ta pilo ja unemployed youth atum aphan, Karbi unemployed youth atum aphan dak dukan pi kimpidet nangji pu. Seta non anta laso council atum la keche atum aphan dak man phlung haihedetlo. Neli kachinidun ateng pulo tangte la Glass Corner atumsi pachehemphu pu nang laso along. Lason. Seta non dak kedo ke Bangladesh asor nang nak. Kimpi chomchom kapahon. Kapahon, kalang. Nangkachemai asonsi non klem le sir. Komatsi pisi nangvi ma pu bang nangkachemai asonsi non dak. Bongo Sena atumsi non kedo thu lapu yo kebi thu. Te laso aphuthak te la-an dengton ko ikok nang ma ho. Non adunthu abang ke non hetjong kapadopon town committee election aphuthak ilitum kangsai mate ilitum isi a-review ilitum pisi nang lapu lo he. Lasi ilitum non la town committee election dodi aphrang ko-an ne ladak Citizenship Amendment Bill aphuthak ta Assam arlo ko-an ne hur chodutlo. Itum hala Assamese pu atum ta methang akhei kevirpo pusi latum ta ilitum aphan nangkangnekdun choi atumlo. Nangkangnekdun choi atum ta reng-angjang, amethang atumsi reng-angjanglo. Pi apotsi reng-angjanglo, amethang akhei la-an akesunglo pu latum ta chechinilo. Chinilo. Lasi laso angbong la ahur chosai ahut, khei kevirpo pu angthek keklang ahut, town committee election ilitum Karbi Anglong angkang along ta dolo. Sita ladak abang ke ilitum Karbi Anglong a political party atum pathulo tema, politics pathulo tema. Sita kopi apotsi ilitum la Ali tangho, hala komani a Ghosh tangho, pini a Sur tangho, pini kaprek kaprek atum aphan ticket kopusi kipipon hailang. Lapen te la ticket pilo pilo, ilitum arat atum ta non anta chelar thekthe, halatum aphan ta jokdun thulang, pahaidun thulang. Kalang. Lapen lapu helo. Halaso nelitum ke lata ketok pensi CEM aphan pidamlo. Je election pedo nangne, town committee along kapedo nangne athe lapu helo. Halaso town committee a-law kaselam, aron kaselam 1954 lapen 59 aningkan kaselam. Hala ke 1951 District Council election kapedo a-rule pensi la kaselam. Halaso a-rule aputhak arjapsi la 1954 lapen 59 aningkan a-town committee a-law kaselam. Ante hala 1951 a-law ke High Court atum lake thi-etlo pu pu-etlo. Pu-etlo. Lade la 1954 pen 59 aningkan town committee a-law kaselam ta thi-etlo, abinong ke. Thi-etlo, kalang. Lasi nelitum ke pulo halaso law selam le tik ke nangtum town committee election pedo nangne pulo. Amat ladak ta ako dan tanglelo la Bongo Sena atum aphan kaphere amat election papedodet. Pedo bor-idet. Amat pedo bor-idet. Ye. Anke non ke pedo bor-idetlo, anke Bokajan ta bang atum cherai thiplo, Karbi ke arloso ingjir inutvet tema lake kadokave cherapdun hurhursi, ilitum anta cherapdun hurhursi, ilitum a-party ke kalidet. Seta ilitum ta Karbi pusi cherapdun hurhursi papehailo alangliphan. Seta hai Howraghat ke inut ta Karbi ba Inglong aso ke inut ta hai un-edetlo. Lapen ha di Vothatlangso abangke lake bang atumsi ako kehai thu lapu. BJP aphan ta kaperem thusi independent abang ithur abangsi kehai thu lasonsi hadak kapenchong. Lapen ke son thakthaksi bangsi haibomlo. Haibomlo. Anke town committee ta cherai thiplo. Rai thip. Anta non anta kere pusi politics chitin bom kethek pusi ako cheputhu bom lapu. La Inghanlangso lo, Bokajan lo. Laso ladak a-town committee along ke a-chairman ke non ke la Ghosh ne pini si non dong ti sir. Bengali si dak non a-chairman. Kalang. Anke ilitum akhei abangke vice chairman arpusi kelongdun. Kelong. Lasi hala bang akhei aphansi ilitum methang adim, ili methang adim amatsi ilitum non ma chiki dam sunang lipo. Kalang la. Lapulo mati sir. Oh, kalang lo. Non birth certificate pusita kopine kenamji pusita certificate puta hala keche alongsi certificate chohang nap nangpo ke. Nang lipo ke. Halatum ke certificate kipi unji kali, halatum ke dak dolongle pu atum. Dolongle pu atum. Kedolongle atumsi non ke certificate Karbi atum aphan certificate kipi thuji abangke. Kalang. Aning hangte nangpipedetji abangke. Pipedetji. Lasonsi cheplang thu. Longle patta ta chohang nang thu nang. Oi, longle patta konatsi hem kekimji ma, ta Karbi atum hem kimlote hadaksi permission ako chohang nang thu nangji. Sar, ma, Bongo Sena atum alongsi. Sar pu hang nangpo he. Sar pulo hang nangji, chongduk dam thu nang la, vo pi sangtum pon thu nangji ha latum alongsi lapulo cheplang. Lahai lama itum ningje pilo mati. Ningje pi ta ajak atum nang-arju selen, nangkarju selen atum ta doji. Seta halatum nang-arjudun pame pen laso la alam nangpujidun tha. Kalang. Laso si. Ahok alam ke hodak ke. Kalang. Ta laso alam ke itum bar ne dei. Ahok te, ahok ke ahok si dovetpo ke. Arju, ajahak dung arjulong batai batai po mene. Seta karjulongle atum ta dolang mati di la. Dopik hangjang lang lasi ili ke thanbom nangkoklo. Apu je. Lapen alam abangke ilitum ahem nangdodun, nangkedodun abangsi ilitum harang, ilitum si angko kachardom thu nang. Kalang lo. Kalang lo. Hala Nagaland pen isi alam arjan kaselam do sir. Kecheng abangke la Naga ahemsi vangpo, hala daksi akeng ardom dampo, o longle nangpitha nelitum dak sai chitiki lang, reng un-edetlo. Longle pipo, patikipo, ha aphi ra abangke ilisi akeng ardom vangthu nangpo. Hala ili komat aphansi kapatiki ma, hala aphan, hala alongsi ilitum damsi, ardom damsi longle chohang thu nang. Kalang lo. Lapuson si dak chemanlo. Kalang. Ai nga akorpi pen chelanglokpo, anke asaidu cheplang nun thupo, la hala asaidu akleng abangke la Bongali asaidu aphansi chongduk thu nang lapuson ta do le. Do. Oh. La, non ako thekdak thekdunlo. Pu amo nangli kipu Kopili constituency pulo mati di. Kopili constituency arlo ke Bihari si pleng duplo. Hala hem along kedo Karbi atum, neta Bithung angkang si puri mati di. Amat chepohoi lo mati di. Amatsi hadak arat atum, hadak Karbi atum ba hadak Arleng atum lo he. Pine sok moron chipuji jaji, pusa tractor juta, hula keche atum si chohang dam thu nangkoklo. Hula dak do chot amui atum pensi atum ma income isi pine nok sor pensi atum ma tractor lahai chonam ithulonglo. Halaso tractor pensi ekko ekto han me moron nangpithupi. So sok si chodun nangji. Halahai non tractor kenam tho. Di halahai akeche atum. Ha konat pensi kevang ma, haladak pen kachevan rup kalilo mati. Kalilo. Kalilo. Sob dak pen nangsi. Ladak nangdokok. Non PGR lapen VGR alongle si latum dobom sir. Kalang. PGR pen VGR alongle alongsi dobom, ladaksi ko-an aningkan ningkan ne nok tik ki-un tik tik ki tik ki si ladak pensi latum nangplang nangchingthur latum si athak mang vangdong. Anke la tractor kipi in charge ta hedi dak agriculture office ta he. Tractor kipi in charge ta Bongo Sena akhei pinak ti. Amat lason lo rokom lasi hala Kang-ar arong, Kang-ar Terang pu arong. Haladak ke Karbi atum aphan kipi nangji a-tractor si ha Bongo Sena atum aphan pithurong lapu. Amat hala Karbi atum abangke kheti ta choklem thu thekthe, ahidi an ta Karbi atum ahidi an ke Bongo Sena atum thi pithulap. Lapen hem ta Karbi ahem hum thom me ke keipi. Lapen Karbi atum aphan arnivang la Bongo Sena atum kedo a-area si hat put titi nangji nane nidam lote. La kapatherak dun kether dun titi si klem thubom lapu hadak non te. Ako isi alam sir. Ko lapu nelitum adana lo he. Kopili ariri ala nane so Mumding atum lo he. Mia. Lo so latum aphan kapado-do. Adhi kepi ma sukti son si pado-do latum aphan hedi. Amatsi, ante halatum kedo arding pilo latum dak cherai longdetji son alo do ma mate kopan aningkan pensi dak atum cherai long, netum dolong lokji, pu alongle son ara pini do alo do ma sir. Lake neli kachini ateng ke Sixth Schedule arlo ke abang ke cherai longlelo. Hala 1951 aphrang, 1951 ta kali, 1939 aphrang kevang atum dolong. Seta halatum sartanglo, nesopo aphan chipidetji laso longle pu ke ako pithu longle. Athema la jongsi pinangji pulote lake itum Scheduled Tribe atum aphansi pinangpo, inglong aso atum aphansi pinangpo pusi alo kedo lake. Athema paragraph 3 along ke longle ke bang aphan pi longle pusi hadak tokdak do. Kalang lo. Lasi neli la non la town committee election amethang neli tame isi the the ni ning tum. Non la Inghan Langso along sitame bang keche aso si hadak ke chairman. Chairman amei chairman phulo. Amei phulo he. Lasi laso a chairman kangni longlok alamthe abang ke ilitum hala council pen electoral roll labangso kangthanthe pen ajoksi alangtum ingni longpo lo mati. Kalang lo. Neli hadak dam pen kachingki dam long hedi. Lapuson lo ho. La colony he. Colony along kedo atum along ta campaign damdam ta ho sir. Colony along kedo pulo tangte lake la boreng varsai kachoklem atum lo mati. Kopusi boreng varsai kachoklem atum le kopusi vote kejok jakong le dolang. Lapen te ha Golaghat pen kevang atum ta dak election nangthurdun long ta. Town committee election pini lo. Pini eson alam arjulong he. Eno amonit nangthanlo ilitum amonit pusi pu. Ilitum amonit mane itum a party amonit kali, akaprek a party. Halatum ta regional pusi achekrong. Halatum kaningje pusi pu. Je kopusi bang aphan, bang amen kethan-et le itum autonomous state le kelongji lang ma pu tangho. Bang atum do-an si itum autonomous state long unji ke pusi kaningje tangho. Hemprek kaningje, Hemprek longji ke pu tangho, bang atum do-an si pu. Bang atum do-an si kelongpo lake, kehang akam ta avedetlo, non Assam along dodun lo de bang atum do-olo ke non ta. Isi kan. Jaruetlo. Tripura asor ta pute chiru jojedet nangji la jo. Non hala chu ningkan hini aphrang lo he. BJP, Congress, ASDC, HSDC. Lapu-an a party isi chingrumsi Lorulangso hala Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. La Boro atum aphan ST pilongle pu. Halaso ahut Hills Tribe Protection Forum bo hala dak isi a forum seng. HTPF kalang lo. HT. Halaso ahut Boro atum aphan ningje dak hai. Latum aphan ST pilongle pu alam abang. Kalang, kalang. Antame non la town committee election lapen council election along hala Bengali, Bihari, Marwari, Miya. Miya atum aphan pathur longdet ke halaso apot pi pusi. Oi. La BJP sorkar atum lapen Congress sorkar lapen ASDC, HSDC atum pi pusi puai hetelo laso alam abang. Oi ti, lata matha meme. Matha meme. Boro atum aphan ke, Boro atum mepik pule pudam kali, seta halatum ke Scheduled Tribe. Anke halatum aphan ke nangne baru itum ta chekroidunlo halatum aphan pinangne. Ante hala keche atum aphan ke ekebare pinangne pu atum aphan ke ako chekroidun thu-et latum pidun thu, pidun thu, ticket si kepidun thu, ticket si pidun thu, kopu akam lo ante. Jo. Jongsi la Miya, Bongo Sena mane ne Bihari atum aphan anta pi tame pu ante Boro aphan pi nangne pu ke pupedet nangji. Pupedet nangji pu. Kopilo la, double standard keklem nangji akam kedo. Ami ta klemdet, aphu ta klemdet. Oi. Lapuson abisar lo. Oi, pio, mane pu chibikang tan si hapu bang kapkrang lo, hapu. Oi. Oi. Jo la Boro atum aphan STH pi nangne pu kaningje abang ke mesenlo to. Oi, tha, pulo tangte hala akaprek akhei atum aphan abang ke, pi nangne pu nangji. Tirthu kring nangpo. Tirthu ang mu jang. Halatum ke Scheduled Tribe ta kalidetlo ke. Hala ketir kring nangji apor abang ke ningje chua he, ethe ta ningje abang ave. Lati lasi neli ke hala non ticket kipi abang atum aphan ticket pi bare atum ASDC atum ta pi ke mati. Ako HSDC atum ta pi ke. BJP pen Congress ke lake chethan thu jokplot lo halatum abang ke. Halatum ke bang aphan ke pi bare, anke Boro aphan ST certificate pi nangne pu. Anke hala keche atum abang a-certificate ta ave thupin thulang. Halatum ke Scheduled Tribe certificate ke ave thupin thulang. Halatum aphansi ako pithu, kikoi, ticket ta election pithurdunji aphan. Lake kere pu ke kopoma kipu thekpo. Thihek mane ne pudamlo pulo tangte. Boro atum aphan abang ke STH pi nangne. Lapen hala hong pen kevang atum aphan abang ke STH abang pithu me. Lalo. Pi, kali. STH ta pi nangne seta jat ta pithu er nangji pu halatum abang ke. Pithu er nangji. General atum aphan ta. General atum aphan ke. Pirthe abar sai ta pithu er nangji. Oh, itum hala abang STH jilang ho. A-certificate ta nangne halatum abang aphan ke lapu jo. Kama pithu er nangji. Pithu er nangji. Lason ke lake. Pu anke itum abangsi sungthu munak lo. Sungthu munak lo. Itum abang ke certificate kacho-en dam ta poisa khoros nanglang. Halatum ke certificate kacho-en dam di te, kacho-en dam di te akam ta ave thudet halatum abang ke. Kenang ta avelo. Kevanglo bang lapuson. Nang blok lagi pon. Oi, anke ajok ta itum kenangji ason an halatum abang longthu e. Anke lasi kere pu politics kethek pu aji puthu. Kopulo jo ason ke. Ante sir, no. Lasi rat aso ta chinilap nangji laso alam abang ke. Kalang, kalang, ho. Anke amo pen la, nangli pulo. Non town committee ang aphuthak kachingki ta ilitum ington pajut daphang lonang. Amo nangli pulo, town committee election aphan aron kaselam, lake hala 1951 council a-rules along. Hala dak pensi konat ne konat ne, kaselam. Kaselam ati. Lasi hala akithitang along pensi ajakong chuvan. Ne lake kalili ajakong si chuvan lo. Kalang. Kethitang ajakong lo. La eson lo. Anke eson abang ke laso council, laso town committee election kebiji aphan a-act abang konat pen tong ajakong kevan lo ne laso abang ta Ave. Thang ta ave. Sixth Schedule along la, Sixth Schedule along pen le jakong ke-en thu ta kali. Ke-en thu ta kali. Thangbak besi lapu selam lo. Thangbak besi keselam. Lapu jo. Lasi Sixth Schedule along si itum ke ilitum a-constitution ke Sixth Schedule helo ke. Lasi Sixth Schedule along pen envek nangji. Envek nangji. Non ke Sixth Schedule pen en-e la. Konat thangbak besi keselam laso lo. Non bisar alam, council a-rules selamji pulo tangte under paragraph 2 subparagraph 7 pu laso ajakong en nangji mati sir. Kalang lo. Non latum abang ke lata puta en-edetlo. Lasi thihek pen pudamlo pulo tangte aron re pen abang ke klem hai. Illegal abang ke klem hai. Klem hai. Seta legal mate aron pen klem tha pu abang ke klem thu hai he. Oh, mane aron re pen keklem hai ta bang aphan. Bang aphan. Hubidha, avarsai. Avarsai ba hubidha pule, puna. Hubidha ba avarsai bang aphansi kepiji pulote aron re ta klem thu hai. Klem thu hai. Lapu jo. Itum abang ke, itum abang aphan ke la aron pethe uji. Pethe uji. Lapu jo. Neli ta patta kachohang dam, anta cholongle lang neli pen hang ta. Lapen hala chitha along neliphan, ha tika neli longle jarso do, hala chitha along neliphan ke encroachers pule ketok thu. Ke encroachers pusi ketok thu. Athema encroachers pu ketok thekre 1953 aningkan ilitum kelongtang apatta an, ilitum arecho pen, ilitum ahabe pinpo pen, ilitum arong asar atum pen, servan kep atum pen kelongtang, ilitum aphan lake Ingtihem aram lo dei pu, lake Timunghem aram lo dei pu, halaso apatta, halabangso apatta kelongtang nang cancel pilap la Khorsing Terang CEM kedo ahut lapen Sotro Sing Terang alang, Teron alangtum chairman kedo ahut lapu amati. Amat ilitum alongle an ke patta che cancel thu lap amat. Ilitum alongle an ke government khas land pusi puthu lap lapu ya ke klang. Kivi thu. Aphan abang ke akaheno ta nangklempi hai. Nangklempi hai. Bang kechet aman ke akaheno ta, kikoi, abar sai kipiji aphan ke, ke klem thu hai, lapu ya. Klem hai. Lasonsi kecheplang thu. To, tangte town committee aphuthak kachingki ta ilitum ingtonlonang. Non adunthu abang ke lapuson lo ho. Ilitum Karbi Anglong along alam chethanlonang. Ladak abang ke ongdung ove kimi atum mate hala ove barim atum aphan ta phodampo. Seta ongdung ove kimi atum abang ke non abang ke unemployed mate thang avarsai ta klem avedetlo. Klem avedetlo, monit atum sungpiklo, tangka maha kadure kadokave laso kasiksak thetanlo. Amat kopilo ma, kopi pusi keduklo ma alam abang lalo, ilitum a-Karbi Anglong along abang ke hala komat ma kachari atum. Kachari atum si untik chepaplanglo, hala areng lok pen pu wealth concentration pu. Elong ver adim si chibui huplo, amat hala dasi patongrit. Amatsi hala komatne aning angthin me-et abang. Hala abang ta hala tangka chohang dam, kavedet ajok abang hala daksi ardom dam khrupo, amat hala aphansi kroidet. Jo lasonsi selam mulai sar alam abang ke. Alam abang lapuson lo, ne alongsi kaiketa vangver nangji. Ne si kadokave aphan ta otthipji lapuson, lapuson si non klembomlo mati sar. Kalang. Capitalist. Kalang. Capitalist society he lasonsi non mandetlo. Lasi laso aphuthak ta ilitum kachedan ning ke. Kalang, lang, lason hala koma agitation le klemji puta, council CEM, EM atum along pensi poisa chohang dam thurong. Thurong. Ba nangji. Athema ilitum aphan ke poisa kelongji avarsai ke nangpipedet khangjang lo ke, rat aso ke. Anke hala CEM, EM atum ke, nesi poisa ke pidunle pu. Amethang poisa kali anta lata. Alam nelitum rat abang kachonghu apoisa. Halasi ake nesi poisa ke pidunle pu. Abinong alanglitum pu thang ke ne kachonghu tang apoisa alangliphan ke pidunle pusi kepu nangji abinong ke. Ne kachonghu tang ke pusi pu nangji alanglitum. Ne poisa ke pu nangne. Nesi pidunle pu nangne. Latum ke. Pini pen ilitum choningrilo, ilitum CEM, EM kado-un ta. Alanglitum pu nangji ke netum kachonghu tang apoisa si hala organization atum aphan kipidunsi Delhi ta kapedamle pu nangji. Ba lasonsi rally ta kapinchongle. Netum kachonghu tang apot pusi alanglitum chekrong thip nangji. Lapu jo, anke labang ke chelon thuji lake, ahok alam lo lake. Ahok alam lo. Athema pachobei akam ke mitha, misa kotha thengsuti pu mati. Kalang. Itum hator akhor pu netum tok longlong. Kachobei alam ningje ong te, etovar jutkok apot pu mati, ekeng thihek apot pu mati. Hala neli tangka pu kachipu abang ke amitha abainong ave ke 39,000 an ave bo. 50,000 lo ne pilo ne an haji ba 39 malom lo ne, chiklo ejon. Laso abainong pu alam chethan mat le thurok lo he. Ilitum phurkimo along langdam phui sinang. Karbi Anglong Autonomous Council along. Lake non kedobom atum aphan pu alam kalilo. Ha. 1951 pen pini arni an. Council la act langdamlo pulo tangte hala abainong kepabat alam loksi dak ke ketok sa. Kalang. Akaprek ke, akaprek ke act theklong kalang le. Ladak amendment ante la. Dormoha kapebat alam loksi alo selam ret dak ho. Ko-ansi pebat nangji ma. Kalang. Hala EM, CEM, MAC atum aphan ko-ansi abainong mate a salary pebat nangji ma laso alam loksi dak ke act. Ako land revenue, longle alo kapik ra puta, hala board a chairman pini kape-ong apotsi dak katok varet. A chairman pini si pe-ong varet lapu je. Tame khei keraikom nangji a act kaselam pothu ke ladak abang ke thangnat theklong lelo. Anke hala chairman nunge longle a rule a law abang e chichini thu thepin pin lo latum abang ke lason. Tangte, itum apor thihek lo apot, thihek pen non pajut nang, abang ta padamjui nang. Non abang ke ilitum Kangthilangso, Kangthilangso alam kita ilitum langdamlo pulo tangte isi Karbi Anglong phurkimo along ke kopai kelanglo lapen ningduk memelo. Sitame haladak non kepho nang atum abang ke lake thang RV RA mate ami pu chinidunde pinpin atum si non hadak phodun nangretlo. Komat nesi dak kechut abang dolo, tame non phodun batlo. Lasi laso aphuthak nangli kaningje kangtung do ma sir? Neli kepu dang kangtung ke la Kangthilangso, neli hala ahok alam kaningjeji pulo. Halaso ahut ha Dengaon meeting along, amat neliphan go back pusi purong. Ha aphi nangthanlo, Assamese atumsi neliphan nangthan thulo. Je Assamese inut banghini do pusi pu la, Langhin malom. Latum Bongo Sena atum pen klem rapet ta ho. Lasi hala Bongo Sena atumsi la neliphan go back pu ta kaningje pusi pu. Bongo Sena along keklem rap Assam, Oxomiya atum ta ho. Oxomiya atum ke luhap ke menti akam ke. Lapu jo. Amatsi non ta nanglitum ta chinilo je ilitum hala Oxomiya atum aphan putot varet pu apotsi ajahak atum aphan arrest pen case ta dobomlo he. Dobomlo. Anke non ke ilitum aphan nangkiputot apot ta, ilitum nanglitum, case ta file lo FIR. Police aphan pilo bang ko-an ne. Bang throk nerkep ra hini bak do. Bang throk nerkep ra hini, 82. Amonit la Oxomiya Bongali atum ilitum abirudhe hala mobile phone nangkangton titi apot. Ilitum High Court along, kekoi, police along FIR pilo. Seta non anta halaso Oxomiya atum aphan ba Bongali atum aphan arrest repin lang. Arrest repin lang. Ilitum aphan ke, ilitum amonit atum aphan ke arrest varet. Lake, ilitum law ilitum aphan ke partiality nangpeklanglo lake. Nangpeklanglo. Law isivet, ilitum along, law along ke ilitum equality avedetlo non ke. Pachingbar nangji apotlo. Pachingbar nangji apotlo. Seta equality, pachingbar pen ilitum aphan nangklemkledetlo. Hala law ta bang atum aphan ansi akerap pichot itum aphan ke nangpaperap longledet. Lasonsi non klemdetlo. Lasi labang ke ilitum lake oppose piklo, nelitum ke, we condemn it, nelitum ke condemn lo, so apot ke. Lapen prapjin pen APHLC pen labangso Kangthilangso alam ke along laso kangsai kepachingbar bi apot. Lapen de haladak komane komane aphan la lam court along evidence kepapidun thapji aphan la aphu arlo kethapthap lahai hui alam aphuthak po ilitum kachesong pedo daprangji. Lapen itum metheng tom armu chejeng pedoji. Lasi prapjin pen nanglitum aphan so alam abangke pachini ikpo. Anke itum labangke kejutsi lo, ha? Kejutsi lo, lapen la pejutdet pen ilitum kaprek jongsi the theni pini ningje pulotang ilitum puthot ningje thunang. Labangke lalo, penap arni kangsam ingting rim apor, hau la Phelangpi mate bang atum Kheroni pusi pulo, haladak 24 plus organization atum pen la Karbi Anglong Autonomous Council pen halaso Guwahati High Court a-order aphan aman kipi thekthe apot metheng tom armu chejeng pedoji. Lasi haladak kadokave khei kachinghon bangphu bangphi do-an atum sitame haladak chetu dun ik vek tha, ilitum non helo apor lo, non helo ilitum kamatha kachelar nangji apor lo. Lalo kaprek kopine, la, kaprek lo. Neli akaprek alam ason lo ba, lo, je penap ke February Thangthang nerkep, penap Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni. Kalang. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, la amahang kethek arni katalonji aphan. Ilitum Karbi atum ke alangli kithi arni si jasemet katalon, amahang kethek arni talonle. Lapuson matha naknak le jo. Kalang, kalang. Amahang nangthek thudet lote labang reng-etpo, anke lake election nang contest dundet na. Thidang lo pon mesen lo po masi. Hala kithi arni abang si talon baret thi, duty naknak lo lapu jo lasi. Kalang. La amahang kethek arni abang si jasemet katalon nangji lapen hala kithi arni abang ke ning keduk abang si chepeklang nangji. Hala abang, apu jo lapen ke ako ison alam neli kaningje kangtung lake atumi ta ningjelo lake ilitum asubject lo tema ilitum ke 24 plus organization ba ilitum APHLC atum ilitum akam lo. Jadi Karbi atum angbong ACS, IAS pass un nangji. Ilitum autonomous state hemprek jongsi kelang kenangji pulo tangte mo longlok ta ilitum officer dopik nangji, dopik nangji. Magistrate do nangji, police officer ta ilitum methang nangji. Methang. Pupe te bang si nangchodet lo po bang aning hang aling si itum aphan state le long pusita bang in aning hang aling si ilitum aphan nangveleji. Nangte bang. Lasi la ACS, IAS kelong thekji aphan. Nelitum dak Government Boys High School adung. Diphu. Dak study circle pu bilo, dak nelitum training pipo. Lasi non ta nelitum training pithuji non March, April achiklo pen. Kepidun kangtung ariso okarjang atum an matric kepass ba kali BA kepass ba pass po dokdok atum ke application nangpidun ra, nangcharlidun asonte mesenji pusi matha. Alanglitum ACS, IAS longledetji mene. Seta nangcharlidundet lote akaprek akam ke kelong joi imuchotpo lake. Lapen lasi, oi. Hala, ithevet le thek seta kethek kedokokpo ke. Oi, gyan kedokokpo ke, ning arlo, lake ingbobelo. Jokta chonghupon thekthelo, alangli kachini pulo tangte. Lapen neli ta ladak abangke, non laso study circle along abangke neli ta men chethapdunpo. Nanglitum anta. Neli si a-chairman hadak ta, lapu jo. Ako isi alam, jun tung tung. Hidhinat Rongpi ke general secretary lo hadak. Okay, okay. Isi alam ko ningje thutung he. Kala kadokave la Karbi Anglong arat atum aphan lo, ako plus non ruling party along kedun krikra mate adak a-leader atum lo he. Worker a-leader atum latum aphan kachiningri kangthutung abangke netum 24 mate APHLC atum ke ningje ling ningje poto. Hala, koson po hala non electoral roll aphuthak. Jongsi heno de heno lo, yes tame nanglitum sitame matha tame je hala CEM atum than tame ja support klemdet tha, la electoral roll pachundet tha pu me ma puno ma netum mathadet tha. Oh, kalang ahok lang lo nangli longle tang chedondunlo. Kalang. Athe hala aphi dun krikra lo mati. Nanglitum nahok a-party aphi le dun pusita. Hala methang asongja mate a-leader atum aphan ke lake itum charju hai nang ke. Kalang. Ko khei kereng nang aphan ke ili charju hai nangpo. Kalang. Kopi apotsi la support klem ahedetlo. Kopi apotlo. Oh, pi apotsi la-an apor endetlo, labang ke charju hai nangpo kadokave ta. Kalang. Sob ta aning kedo repji ke. Kalang, kalang. Ako si hala CEM ta Arleng pinak, Karbi pinak, Inglongso pinak sob ta itum ta jemti. Kalang. Lasi nelitum APHLC pen ke ilitum ke Inglong aso Hill Tribes First pusi nelitum puji. Kalang. Hill Tribes First. Aphrang ke Hill Tribe Inglong aso atum aphan ansi jat ta pi nangji, en nangji. Anpar ke ahin kedo-an ke bang aphan ta langponji mene. Seta lake non ahut ke non ilitum APHLC ba 24 plus organization det le kaningje alam kalilo, lake Donald Trump ta America first pusi ningjelo. Lapen Modi ta India first pusi ningjelo. Anut kaprek kaprek atum ta China atum ta China first pusi ningjelo. Lapusi ilitum ta la kaningjeji abang ke ilitum ta hai nangji lapen akam ta klem nangji, lake Inglong Sixth Schedule ateng pen ke Inglong aso atum si Sixth Schedule area kelong chotji apot lasi law ateng pen, constitution ateng pen ilitum lake Inglong aso first pusi nelitum ningjelo lapen akam ta klemlo. Ako chuncheting atum sangse. Sangse, sangse lake. Oh, tangte ilitum pini talk show abang la le ilitum ingtonlo nang ma ho. Tangte lasi kadokave pini labangso ingdeng 47 talk show Sixth Schedule aphuthak along nangkelangdun lapen nangkachetodun abangphu bangphi do-an aphan sitame chorolo lapente nelitum kaningje alam an nanglitum munthi parsik ik tha. Munthi parsik pen lapente tebok terai jirpo jirpi donrap atum aphan tame nanglitum paklang tame lapente laso aphuthak chingki chethan tame lapen bidi sore do-an tame nelitum aphan puthot nangpachoithu tame. Lasi kejutsi lo ilitum a-slogan lo mo pen pusonsi Hill Tribes First pusonsi Inglongso ajakong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Kardom. Kardom. Kardom.